Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid? Hari ini kita akan belajar bidang ibadah. Kita sambung tajuk wuduk yang sempurna. Okey, sebelum itu kita lihat muka surat 100. Okey, muka surat 100. Jadi hari ini kita akan belajar perkara-perkara makruh dan yang membatalkan wuduk. Jadi perkara makruh ni maksudnya perkara-perkara yang sekiranya kita tinggalkan perkara tersebut, kita akan dapat pahala. Tapi kalau kita buat perkara tersebut, kita tidak akan dapat pahala. Membatalkan wuduk pula, jadi kalau kita lakukan perkara-perkara tersebut, wuduk kita batal. Apabila wuduk kita batal, maka kita kena ulang kembali wuduk kita itulah. Okey, kita pergi satu-satu. Yang pertama, perkara yang makruh ketika berwuduk. Okey, yang pertama, bercakap. Jadi kalau masa kita berwuduk, kita disunatkan untuk tidak bercakap. Kalau kita bercakap, kita tak dapat pahala sunat tu lah. Okey, yang kedua, berlebihan menggunakan air. Ingat, berlebihan menggunakan air ini adalah sifat orang yang membazir. Orang membazir ni adalah saudaranya syaitan. Okey, yang ketiga, mendahulukan anggota kiri. Kita kena ingat sebelum ni kita dah belajar perkara sunat dalam wuduk adalah mendahulukan anggota kanan. Jadi kalau kita mendahulukan anggota kiri, hukumnya makruh. Yang keempat, meminta orang lain membasuhkan anggota wuduk tanpa keuzuran. Kita sihat-sihat je, tetapi kita minta orang lain tolong membasuh anggota-anggota wuduk kita ini, maka hukumnya makruh. Ingat, makruh ni tidak membatalkan wuduk, tetapi kita tak dapat pahala lah, pahala sunat wuduk. Okey, seterusnya kita lihat perkara yang membatalkan wuduk. Jadi kalau ada perkara ini, kita kena ulang wuduk kita. Yang pertama, keluar sesuatu daripada qubul dan dubur. Qubul ini kemaluan depan dan juga dubur. Dubur di belakang lah. Jadi kalau kita kencing, keluar air daripada kemaluan kita, maka batal lah wuduk. Dan dubur ni kalau kita kentut, keluar angin daripada dubur kita, maka batallah wuduk. Ataupun kita membuang air besar, maka batallah wuduk. Okey, yang kedua, tidur yang tidak tetap punggung. Maksudnya tidur kita itu, punggung kita tu tidak tetap dengan lantai, ataupun tidak tetap dengan tempat yang kita tidur tu. Jadi mungkin kita tidur mengiring, kan, maka batal wuduk kita. Jadi kalau kita tidur tu sambil duduk, maka itu masih tetap punggung kita, tidak batal wuduk. Okey, yang ketiga, hilang akal seperti mabuk atau pitam. Jadi orang yang hilang akal tu, maka batal wuduk. Termasuklah orang-orang yang gila, ataupun dia mabuk. Minum benda-benda yang memabukkan, menyebabkan dia mabuk. Ataupun dia pitam. Pitam ni pengsan lah. Okey, yang keempat, bersentuh kulit lelaki
dan perempuan yang bukan mahram. Jadi apa itu mahram? Mahram ialah orang yang haram kita bernikah dengannya. Jadi kalau kita bersentuh kulit dengan kawan kita, kita lelaki, kawan kita perempuan, maka bersentuh kulit kita dengan kulit dia, batallah wudu. Kerana kita dengan kawan kita itu, kita boleh kahwin, kita boleh bernikah. Tapi kalau kita bersentuh kulit kita, kita lelaki, kita bersentuh kulit kita dengan mamak kita, dengan ibu kita, dengan adik perempuan kita, ataupun kakak kita, maka tak batal wudu. Sebab kita dengan ibu kita, kita dengan adik perempuan kita, kita dengan kakak kita, kita tak boleh kahwin. Okey, begitu. Okey, yang kelima, menyentuh kubul atau dubur dengan tapak tangan. Jadi kalau kita sentuh kemaluan kita yang di depan, ataupun sentuh dubur kita dengan tapak tangan kita, maka batallah wudu. Okey murid-murid, Ustaz harap murid-murid boleh faham tajuk perkara-perkara yang makruh dan perkara-perkara yang membatalkan wudu. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.